Này. Nara ko ko isip. No. Subimos a música agora nesse vídeo. Aí o USB tigo. Agora nesse vídeo uma verdade. Não, só trate com que eu o USB. Ah. Só tata a marcha para que baf. Ah. A marcha para que baf. Mangana. Ya. Não tá agora legende. Tá agora que ele. Como tá agora que ndo magwesi. Aqui ko rujima mosi osoro tiga. Ah. Ngotio ke rora abantu. Nona babantu virus ngo okumi ba. Ai, pakote. Vai lá, não. Ogoire week, mano. Je biana go junande. Ya. Ngwesi bior tiga ngo bwasa Sawa, marcha. tianga ndo bono. Ya ndo ndo virus ngirane. Mai wesi biana. Ngora kamba de. Okunya beka sumu kaswe ko kwanza. Acha tele no sali chingo. Ndiyo. Uma iteke ndongere kyanjanje. Tindo chibusembuya. Okay. Uma karate kana na macho kana ote ngoko bwate tinda macho. Sawa. Ono na gingi ngokanya. Kwa ndo ndo virus nchenyora bwate. Nani kona bwate liberejo. Uma to mwana uri nyomenda kurwa chiti. Ah, mwana nyomera ndage tonde binde. Solo ndara gotebi bono to kora tekerera. Aba nende bine biashara byao. Rinde to To chakara nende bitina na. To ani to gara to. Ntari bitina arabon. Kuru mwana ya stege iga. Tata ko gaki uta nonye ni kwirinde nonye ni echumbi. Echumbi meto to kore ya tento akore nero muti. Timeti mwana yako engonyo. Akataite kuita. Esukari go chebi nde bikoyera. Endata de kurusele chumbi. Njaka timeti bako bosi timeti akora goli. Kwanza ngapi ngare ngakuru garitu. Timanyeti. Tinda na. Kana go kani manye igente kitanga ni umuntu okori bobe. Igente kyakabere ni umuntu tikinya paitani. Ko sambare nyombe ye. Ko seri ari kuru nyombe. Ase yo ngikyo konte. Ko sana ngote byo bwire. Ase ari nana. Ah, ngikyo to kete to kore ko simurusu nyomba. We. Muire ni mwabo. We. Muire ni mwokyo. We, tontema. Bono, nare ko gote igo soro. Anyanti ko yani asogwanja tukwa gorinde. Ogenda uyukyo ndo kuruya che. Makora ke bono bande. Ye ki. Onke kyo konte biweta. Omwana yo metonya kyo naroro. Angota chitiko to chanda. Yani asige tukra kyo konge pibono no kunkwanda nganda to kyo ndo kuruya chere. Ko yani ngaro ogotumio mwana oyo sterigete okyondo omiseti. Nganga ngo muretera kurwechera. Sasa inga ninchende to okyondo. Okyondo mwana yo. Ano okyondo omiseti tiga. Kara ibuga kyo soro. Ka binto konte bitayo. Nyomendo okyondo kina giyo korero mutu obigoro. Nyomendo okyondo. No bwati basaba ni gokwenda kugoro bosi yo soro. Okyondo tete nguruseri macha kugoro. Tani okyondo ngoliro bosi. Omaiteke onyendi byo koigwa ngo koigwa. Tiga to ndamira ni na. Kora mo meto soro. Nkigo ngakira kona kwenda ndo tinguwe. Tiga ko gira neri ebintu opposite nango kote. Omwana oyo gagende mwabo. Omaito nyendi ari nge mwabo ango nande kwanza okyondo taringana no mwana oyo wi. Kana tiga kwanza tora igwana. Macha kware gwesi. Tonta ngona okyondo. Tingote yamangana yo okyondo of course ngo itore bintu korwaro binde. Bintu kibe usikwe okyondo. Amacha gwesi bina kiari. Nkito kuchira rocho kuchikuya mo ichibo okyondo. Nalio. Egatira ke gyo spinning ogoti. Ngogotira bakarogoro go so. Yani to konte binya na no urubaro rocho nkoreta amaji kuchukuri mo okyondo. Ndi kwashitira rero riberia kabe. Ditanga ni rero riberia. Mata bono konga. Igo yani okyondo. Bintu kana bire nyomba byo okyondo mo ochukui. Ya kende nge Ono rio kwenda kwanya ko akomonu wege na babantu verasi. Ngio manyete nende no iko mu okyondo. Nkiugo nkingina ndekire nyomba okyondo. Kara igwa ya iko none nkiugo chukui mo okyondo na. Okyondo ne jirani yeto to go no motagetana ono como sabe bintu. Ikina kyoto ke. Akomo sabe bintu na kwa moki. Iko bano nturi kuragera nyomba kaiga. Iko ya nebitu byo okyondo bire nyomba tukuri. Ya bintari bintu byo okyondo bire nyomba kaigo so. Anyo gotageto mwana yaruga tiga ko kwanere bikori byo okyondo kurusu ngenda ko muyi kurwese. Mwana oyo gotageto murageri buna nyasaka ko koro kyukari kinyasa egete moire mwabo kwaruga kwa mubegera nduragera bikori byo konte byo okyondo. Mwana oyo go so manyataringa onyandiri arengere bwika nyenche nari kumuchwara agenda ataro manyete. Lakini bono mwana oyo aigwatira. Kina gote bya yen koigwa. Ngigwante. Bwana tero gwatira ti maiga na yokumurendera ni gibwatira ni kikya. Toko muira gari mwabo. Toko manyoma to mwana ya so kuruga gende rite gucha mate gari atarente. Kosa ko jota murute ti ambiyo. Ya manyoma na sinya sa tari biyo. Muira ni mwabo kwabe kubuka kwa muira. Ya. Ina re solution ya. Aigendo re to kyondo bori gari. Toto ta bona kente ken nanu kyondo tagete. Tari nchenta to kyondo. Okyondo. At least gonto rugo kuigwana. Gonto kuigwana nyatari okyondo. Lazima to igwana ino. Tiga bono to igwane muira ni mwabo. Kara igurende. Omaite na bonko muira ni mwabo. Ayo kosinire ko muira ni no kunyasa ugonge tiga muira ni nje ko monyana. Ya. Turi go swana ni mangana yo mwana uri ayi mutike. Omwana oyo gaga ko ire na mwabo nere buye kori. Ondete yo
ororo kwenda murigereria nkiagokora naende oroche no gaki osoro bono at least ekero okionda arororo omwana oyo iga agende abere ororo nabo akomenyana naki nkiatakeire gokorera omwana oyo iga nkiatakeire kwa omwana oyo iga osoro gaki Yoge sare egento kiokanda kwane kigoisana kino kiondoiranire. tari keng'isa Kina kiani utagete bono. Nkore. aitari mosani gokiona Kina kiotagete nkoro mai goisana kata. Sawa. Yangenda ngoretero kiondo. Onega ntoko koragenda nyumba gari obwate omwana oyo. Obwate ne bintu byao byanga byao byonse. Mutire mu kiondo ngende mparetero kiondo mobere nare mu kiondo. Tari ga tiga konkwanira. Swagari. Ora te bintu byako genda mu kiondo. Gose kwanza nagotigero mu kio yugero. Tinta gitinye ko kamba numu kunguka iko kona kontera yo kiondo kiondo. ai kene ngiyo natebe gosoma segerera Yanda vera no kiondo. eri gichokore buna nagotenche timbwati gokong'u echando gose kororanga gende kigasabiri ang'ete kierire nakingokora ng'encho tokari koretana igoro nosoro akitimete nangokora none namba yaye sinarigete ninche nyonyore lazima nchiere korre dosi yerire korana yerire ng'encho sora akare kong'ugera teringiya kwenda osabiri gose mwakere esimi narigete namba eri bono tigang'endo bakosabiri bakang'endo atara